Дорооболорун. Бу дьиэбит Саталга олорор киһибин алта сыл буолла. Министр Рустам Николаевич диэммин. Ону улаана хас сыл аайы маннык түбэлтэ буолар. Ону хайдах устранение гыныахха наада, хас сыл аайы саҥа дьыл кэнниттэн күһүн буолла, тымныы аайы буолла даҕаны маннык туохпутун тоҥороллор, арааран кэһэллэр, уоппутун онно котелбут барыта тоҥон хаалар. Ону гаражпыт бүгүн бүгүн хэттэн аартан хаҕаланна, ону как всегда Как обычно, үлэбит курдук таҕыстыбыт эмиэ, как 1 всегда. января 1 января 2023 года. 23 года. Ол иһин бу блин бары сүүрүү көтө всего лишь манна дьоннор били МЧСтар манна дизеллэрин хатаан дьоҥҥо тарҕаппаккалар, хайаабаккалар, бу дьиэ бөҕөтө тоҥно, гаражта тоҥнулар, дьиэлэр тоҥнулар. Ону хайдах быһаарыахха наада. Айсен Николаевичка дуу бэйэбит бэйэбит вице-президеммитигэр президеммитигэр этиэххэ наада дуу, хайдах эрэ тугу эрэ толкуйдуохха наада. Саха нефтегазка холбонуохха наада. Сатал, саталлар кыайбаттар. Ону мин этэбин уже алта сылы быһа уже этэ сатаатым. Ону туруорсуохпун наада. Чэ.